brothers and sisters, good morning. At datayon, iti may kalima a Domingo, iti panawen ti Kwaresma. Ket kas makita tayo, na apungutan di iti rebulto, when imahen iti altar tayo. Tinanggapon na dito nga tradition is when iti Ebanghelyo ni Apostol Juan metlaeng iti may kawalo chapter nga nakaadawang metlaeng tinaybasa kada tayo iti daytoy nga aldaw iti takayat nga batuan dagiti tattaon ni Apo Jesus inot handa nga nagnadlaw nga naglemmeng isuna. So nga nakalemmeng met dagiti daduma nga imahen apit yung Nazareno Apo ko na may liblibot dito. And maabungutan iti altar kayat na nag-focus tayo haan nga kadagiti imahen, haan nga kadagiti sa santo, haan nga kadagiti sa santa, nung kadagiti maibasbasa nga sao ti Dios. Other churches would iti awan ti COVID, no may kalima nga may kapat, may kalima nga Domingo ti Kwaresma, awan ti mausar a benditan. Awan ti mausar nga awan ti panagwaris ti misa, awan iti bendita nga pagpurusan nyo ijerwar. Ti kunada nga rod nga fasting of the eyes and fasting kadagiti dadto mga bambanag iti simbaan. Dijay, tanong amin no dadto kada tayo diyan mo talaga nga kasi nga talaga ti panagpamati tayo haan nga ma-explicar wano haan nga mailawlawag nga kasang misteryo kuna tayo kuma. Tanong makakita tayo ti santo uray no dete we are down adu ti parikot no makakita tayo ti santo kas lang ma-ignite dete namnamang adda kada tayo. Kaya nakita mo sa una po bukawon ti namnamami no. It is just temporary. Tatipan nakalingad ti imahen ni Apo Jesus, kaya't namot nga awan kahit nang ipakita nga isuna ket Dios, nga uray awan haan mo nga makita at dalagta iti aglawlaw tayo. Ayan. Nangnagan tayo nga rod kakabsat, dagiti naibasa nga paset, iti nasantuan asurat. Iti college na kada iti subject mi nga philosophy 1 or 2 sa daily. And the title is Ethics, Moral Ethics. Si Professor mi is may isa nga dati nga padi iti Roman Catholic Church. And the question is, how can you judge people or how do you judge other people? Kuna nakanyami. What do you mean, sir? Kuna tasagay sa anak kayong mason nga panang judge. No kas pagarigan nakaaramid ti basol. Kasano iti panang judge mo? And he answered it nga kunana ada separation tay basol ken di kinatao di tao. Anak ket mo sawon. Dito kunana nga condemn the sin but not the sinner. Kunana. Kondenaron tay kanu ti basol nga mahaan nga di tao nga nagbasol. Kasano nga rod ko magkathaan mo nga naaramid di basol no awan di tao nga nagbasol. That was my question. Ngam kunana, no kayat mo ti agbyag nga nasayaat, uray adu ti tao agbasbasol iti sangwanam. Remember nga pag sinaong dete kinatao na, kundi dete basol nga naaramid na. Uno dete aramiden na. Kunana, hindi. Tiyakpelang naawatan hindi, naggraduara ti college. Just last night nga naragip ko, kastigaya. Kunana. Tinaybasa nga pasit tinasanton ng Ebanghelyo, may isa nga babae na tiliwanda nga makikakaidlat ti na asawa. Titermino tayo panaki kamalala, panaki apid. Kasi nga asawa di kakaita na. And dagiti Pariseo, dagiti mamaestro tilintek, tiniliwda in parangda ken ni Apo Jesus. Apay, haan nga gaputa kayat da nga ipatay ti umno nga dusa, ngem tapno laeng iti palamugan da ni Apo Jesus. Because these people, the Jews, the Pharisees, the teachers of the law, during that time, they are at the peak
of their anger to Jesus Christ. Nga kaya dangan mabalin lako mapapatayon nun, rabsuto nun. Papatayon dan, gaputa, maapelwan dan. Kat nabandain pa iti sangwanan niya, pues, stop no palamugan da, kat anya tinamay anda. Kuna tilintag ni Moises, mapapatay da ito nga babae, gaputa nakikakaid dati di na asawa, anya timakunam kunana. Jesus know this law, Jesus know this culture. Ano ti kultura da, kasi kasjay, no ti babae, matiliwan da makikam kamalala, ikali da ti gudwa ti bagina, uno saan repotanda, ipanda di kalsada, ijay nga batuan da giti amin nga makakita, aging gana nga matay. Kat niya po Jesus, amo na nga palamog day jay, nga maan nga di palamog ti kinita na. Jesus reminded those people nga nang idarom iti babae, ti kina siya sinuda. Anya ti kinunana, nagsimple. Nagsimple ti kimsumbat niya po Jesus, ti maawanan basol kada kayo, iso ti umuna nga mang bato. Agpaisumat, nagpintas aya, ti umuna nga mang bato, iso ti awanan basol. Anya ti naramid dagiti tattao, inot sa gaysa nga pimanaw da. Kasi lagip da, impalagip nga ron niya po Jesus nung siya sinuda. Iso dagat managbasol man. So gabuna nga awan tinayat nga ng bato iti DJ nga babae. Awan tinayat nga uray may sakat pimanaw da. Ayan. Awan tinayat nga ng bato iti babae taamuda nga haandaman nga makikam kamalala nga madamot basol nga sa bali nga naaramid da. Mabalin pa nagtakaw pa nagswitik kada iso amin. Basol lang tali chay. Amo yung kada tayo ngamin nga Pilipino kastoy tina natural nga ugali tayo. Diba? Natay ugali tayo pa nga at ako maubing nga naloko. Sino ay ti ama na deta? Sino ay ti ina na deta? Ni kastoy. Ay, sumot lang. Diba? Sumot lang. Kasta na talaga ti ugali da. Dapat ito, namin dito barangay DJ Sinait. Ayan. Ada barangay dito yung Sinait. Ano manggagam. Lugar ti agtatakaw. Kung ada barangay ti agtatakaw. Kung ada so nga, mabain da nga mangibaga DJ nga barangay nga taga DJ da. Mabain kasi, taga DJ ka, dakos ti ugali amin nga taga DJ. Ano yung style na nga, basol ti anak kat basol ti amin nga rodan. They judge every aspects of the life of the family, basing iti may isang aramid, iti may isang kamang ti dayta nga pamilya. Kat niya po Jesus, ibagbaga na ito yung haan. Hanya kas di pa nang judge tayo, itipada tayo nga tao. Ilasin mo tayo na aramid na nga basol, kundi tayo kinatao na no siya sinuman din siya nga tao. Kasi we tend to judge other people, nga no nakaaramid ti basol, iso amin nun. Parte amin ti biyag ng din nga basol. Nga haan mo nga makita, dagiti na sayahat nga aramid na mo in the past. Diba? Kunatag, nagkamali ti may isang tao, but di jay amin nun, ti pang-judge, san tayo gangkuana. Nakaaramid lang, ti simple nga basol, di jay nagbalinan nga dako sa amin, na kinatao na. But God is reminding us that if we judge, nung kitaan tayo ti pada tayo nga tao, no, we don't need to judge. Nung kitaan tayo ti pada tayo nga tao, handi nga kitaan nga isunakat managbasol, nung ilasin tayo ti basol na, kitaan no siya sino isunak. Tangamin-amin tayo agbasbasol. Ano kuma, dagiti tao, hindi panawon niya po, Jesus, no kuma, tidusa. Di may isang tao nga nagbasol, kat mabato, amin da, apok, bibinakal da nga kanayo na. Uray tata nga panawon. No kasi kumamad, tidusa ti tao nga nagbasol, nga mabaka laging gamatay, awan siguro ti ububraan ti nagbalong no di at bibin na to. Di ba? Awan ti exemption, maibu sa amin nga bato ti aglawlaw. Lakin na aduan ti bato maurnong, tanod na makita nga lumabas ka pa. Ano? Diba? Kasi awan iti perfecto kada tayo. We are reminded this Sunday nga awan ti perfecto nga tao. Kasi na tayo, we tend to judge others na nakalaklaka. We tend to judge our brothers and sisters na nakalaklaka. Nakita mo lang, at dalaan may isang basol na. Simurot lang iti may isang lalaki. Sa balik na panandang ko na yun. Kuna tayo. I mean, di ba? Kasi na yung mga Pilipino. Gaputi kinamarites ti Pilipino. Tinalaka nga mang judge itipada ng nga tao. But Jesus is reminding us, don't judge others.
haan mo nga i-judge ti sabali nga tao, aglalo no, padamot nga managbasol. Did you may sang ibagbagan? That's why on this season of Lent, we are called to repent. Agbabawi ka na basbasol. Not just judging. Amoy na insecure nga tao. Amoy na insecure nga tao. Alis to nga judge ti sabali nga tao. Alis to na nga dilawan ti sabali nga tao. Because he or she is full of insecurities. He or she is full of insecurities nga adalasang kabasit nga makita na hanakayat nagbalin nga perpekto ti sabali nga tao. Hanakayat nga napintas ti aramid ti sabali nga tao. An insecure person kayat na nga isulaan ti sentro ti atensyon. Ti insecure nga tao kayat na nga isulaan ti adda, isulaan ti usto, isulaan ti perpekto kat aminan kat wrong. Kasi ti insecure nga tao. Kasi kayat na, di ba, padi kasi, di kayat na, ti insecure nga tao, i-down na ti sabali nga tao. Ti idagal na nga permit ti sabali nga tao. Apay, because an insecure person, his or her heart is full of hatred. Napno ti gura, napno ti apal, napno ti dakos nga panunod kan ang aramid. Ti puso ti tao nga may isa nga insecure. Di ba? Kasjay, isod ka po nang ibagbaga ni Apo Jesus, don't judge others easily unless you are perfect. Di jay ti bagbaga na. Anto yung i-judge ti sabali nga tao, takos deta. Di ba? Takos deta. We have, amin tayo na ikan ti gundaway nga agbabawi. Ito anat pa nagkita yun ti babae nagsigsigarilyo. Naglalo na kayo mababakit. You're very conservative. Diba? Nagmali nga kitaan. Naglalo pagsasarunwan na. Nagkita-dumang ko na pokpok ko na dapat. Yung babaeng sigsigarilyo. Yung take ko na akong set aside. Yung bisyo. Anmod siguro mabasol. Although iparit ti Biblia, yung bisyo. Diba? Ngayon mahaan nga kasi, nalaka nga i-judge, lalo ka dito yung Pilipino eh. But you go to other places, kas lang normal di pa nagsigarilyo ka, nagiti babae. Pero kada tayo haan. That's why we tend to judge easily. Yung ni Apo Diyos, kamaudyanan na, ni Apo Jesus, tinaramid na, timakderan. Ang munan nga awan nagiti tattao, na babae apay na panan nagiti tattao mamang dusa kang kaawang ka din tinabati. Awanan Apo pimanaw tan. Ure siya, haan ka nga dusaan. Nati kinunanang ingkan, kathaan kan nga agbasulan. Other ba, dagiti Bible scholars kunada, dahito nga babae after that moment or after that time na na-encounter na ni Jesus Christ, nagbalin isuna nga pasurot na. Haanan nga nagbasol. Aging ga iti panagtutuok na sinursurot na ni Kristo. Ano yung ti bagbaga na pa iti detoy? Do, ado ti mang judge kada tayo, nung ti Diyos ti kabrunaan na judge tayo. Isu na ti mangkita ti kina siya sino tayo, kat si ayat isu na nga mangpakawan kada tayo. God is generously giving us chances ti panagbiag tayo. God is generously giving us another chance. Nagbasol tayo, sige anak ko. Nagbasol tayo, ala, sige anak ko, pakawanan ka kunana. Yung ti kunanahaan ka nagbasolan. Kada tayo mo't no amo tayo ti mamakawan, no amo tayo ti manglipat ti basol ti sabali, or haan tayo nga mang judge nga kasla kadagiti pariseyo iti sabali nga tao, ti puso tayo nalaglagan, naluklukay. Ti puso tayo ni kadantay ti being judgmental. Ko na ko, kaslang diti mawaya-wayaan diti puso tayo. Marukatan ti puso tayo, napakarukatan na gura, sakit tinakam. Di ba? May kat being judgmental ka, may kat judgmental kasi di pa nag-judgmental, pa nagbasbason puro gura namin eh. That's why you tend to easily judge others. So kapuna nga mapukaw, di nga gura, di nga sakit tinatong ti puso tayo, mawaya-wayaan, di puso nalaglagan ti panagbiag ti tao. And kang runaan ti amin, no pinakawan na tayo ni Apo Diyos, mamakawan tayo mat, tapno maiya sa tayo mat, kanya po Diyos. Kasla iti babae, hindi na-encounter na ni Jesus Christ,
nagbalin isunan nga pasurot na. Si mursurot kaniya po Jesus. Kas di tayo mo, iti panawon ti Kwaresma, panawon ti panagagas, panawon ti pananglipat, panawon ti panangrukat, ti basol. Apay, takayat ti Dios nga agsubli tayo kankwana. Manulangan nga lawas, nasuruklangan makalawas, o makalawas langan manipod itata, rambakan tayo ti Domingo Ramos, pangrugyan ti Semana Santa. O, kasano ti panagsagsaganat tayo? Legit may isang pagpagana Mamakawan tayo, pakawanan tayo ti sabali, katagsubli tayo kaniya po Diyos. Tati Diyos is generous, that our God is generously giving us chances. Si sasagana nga umarakop latta kada tayo. Si sasagana nga mangawat latta kada tayo. Legit ti ibagpagana, kas iti babae, takayat ti Diyos nga marukatan tayo ti gura, marukatan tayo ti basol, marukatan tayo ti sakit tinakam, ken agsubli tayo ken kuana. Digiti kang runaan nga rason no apay nga agda ti Kwaresma. Pannaka ugas ti tattao, pannakabalbaliw dagiti tattao, tapno may kari wenno maaddaan ti pannakay kari iti Dios. So gapu na nga panagbababaw nagatitog dito nga panahon 40 days of repentance, 40 days of fasting, 40 days of prayer. Nagatindog na panawon. Sa pala sumruti pudot no daduma, di ba? At daamin nga rigat di chay. Kasi kayat ni Apo Diyos nga ipalagip ka na tayo, nga agbabawi tayo ng rug. Manipod di pa ng rugina, agbabawi kayo kat sumurot kayo kanyak ko na. Aging ganatata di jepela ang ipalpalagip na. Beloved brothers and sisters, iti dahi tingarod nga nasantwa na misa, let us ask the Lord, ito'y dawatan iti Diyos, apo'y suro na kam kadi, nga agbalin nga nalintag nga mangkita iti padami nga tao. Isuro na kam kadi, nga paglasinan mi iti kinatao, kanti ti maasul nga naaramid, tapno makita mi nga nasayaat, no kasanumi nga tulungan ti padami nga tao. And agbalin kami kadi, na makayayo kan katap no maiya sidek kami manan ka akas iti pagayata.